Kọye. Iran ivẹ. Kọye. Do mẹ. Eye. Ọdọ vbo? Ọrọ wa ye. Vbe ọ gha vbe ye? Na kẹ ne ọ i ya mẹ rhie vbọ ye. Lahọ, na ka bọ si obọ tua. Ẹtamọ. Ọ rhie usẹ ke eva dee. Ọ ma rẹn ke ya yo, ba mwẹ ọdọ ẹre ne ọ khuọnmwi. Ẹta o, uwa sẹ. Na mu obọ ẹre gele ne ọ wa degbe owẹn na re. Ukpọn ọkpa wa kpo ivbi otọ. A khuọnmwi na yi. A khuọnmwi na. Tama mẹ, arowa mẹ nọ. Arowa ẹre nọ. Wa ru agbọn re. Iyeke ikpe eva ni vbe dia kẹ na, a rẹn vbene I khin. Ne I wan na gha mwẹ, emwi ya khin. Iwẹ iran khin. Agbọn. Igbọvo. Lẹghẹlẹghẹ ọ ghi kẹ. Ovbi mwẹ, lẹghẹlẹghẹ ọ ghi kẹ. Te a khian rhulẹ rhunmwuda okuo wu do rhirhi. Ghẹ re ghi tin. Ghẹ re ghi tin. Ọ ma ru sẹ ọgua mwẹ na nẹ, te a gha ghi miẹn ọkhaẹmwẹ ọnrẹn. Ẹgẹgẹ nian, u gha sẹ owa, u zẹgẹ rhie kandi yẹ, u ya kan egbe, a ya gbe ya da, rhunmwuda okuo uwu do rhirhi. Ẹgẹgẹ, a ghi rhie odegbe, a ya gẹgẹ lẹ ẹgbẹn ne enikaro. Ẹgẹgẹ nian, gha sẹ owa, u ya ye ebe eha gha lo, u ya khuọ ẹre. Ebe eha. Emwi lọghọ eha gha lo, ebe eha gha lo. U gha ru ọna, ọ gha lọ efe. Ẹgiẹgiẹ ovbi mwẹ, lẹghẹlẹghẹ ọ ghi kẹ. Ne ọ mu. Ọ ma ovbi mwẹ. Ẹgiẹgiẹ ne u ya zẹ ẹse ni hia. Wẹ, papa. Ọ ovbi mwẹ. Ni ko gha ghi rhie vbe danmwẹ. Ah? Wa ya na kha yi. A i ru vberriọ ọgua mwẹ na. Ese hia ni wẹ ne u zọ, ọ gha yi ruẹ nuẹn, u do kpọnmwẹ mwẹ, ọmwa mwẹ, kọ mwẹ, miẹn orhu mwẹ. Wẹ sẹ. Kọ mwẹ, ọ ma o, ẹzẹgiẹ o. U te mwẹ aba. Ẹ o, kọ mwẹ. Ọ ma. Ọ ma ba. Mẹ kpa ni dia mu ẹlo rẹ. Ba lo rẹ. Ma mu ẹlo rẹ. Ọ ba. Baba kọ. Kọ, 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 baba. Akpaka. Baba. Baba, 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 kọ. Ẹdọkpaegbe. Keke, baba. Imina. A i na gha miẹn egbe mwẹ. Pa, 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 pa. Keke, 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 imina, baba, baba, ghi na. Baba, rre wu tọ ta fian ma gbe, o imina yi. Uga, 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 uga. Wa vbe imina yi. Nana. Nana. Ira, ira, gbe ma guan. Akpaka. Na wẹ. Ẹdọkpaegbe, uwa wẹ. Nana. Nana. Gbẹgẹ gigi, gbẹgẹ, ve, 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 jọ. Baba, baba, baba. La wo wo ye mẹ ni ye. Baba. Mẹ wẹ tọ ye. Ẹ te tọ la ye na. Baba. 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 Ke tọ ye. Ba, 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 gbe. Ke ba, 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 gbe. Ba ite wa mẹ wẹrẹ. U gele wa si ma vberriọ. U gele wa si ma vberriọ. U gele wa si ma vberriọ. Baba. Ọma. Ọ. Baba. Ọ. Baba, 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 gbe ki ya, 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 pa nẹ. Baba. Baba, baba, baba. Baba. Wẹ, wẹ, lare, lare, mẹ. Baba. La, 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 Wẹ na fo sẹ te fi emwi ọmwa na agbọn. Usẹ gba egbe vbe na kpan ọse gbe ruẹ. Inu ghi nọ wa kpa, de wan na viọ ku sẹ, a wa. I de luẹ. Ah. Hẹ. Adẹdẹ miẹn gbọ e. Vbe na khuẹn emwi. Vbe na khuẹn emwi. Wa gu mwẹ si mẹ. Wa gu mwẹ si mẹ lele. Ikue, awa o. Awa ikue. Ikue, wa sẹ ya e. Wa sẹ ya. Vbene a vbe kẹ bọ sẹ. Ikue, awa. Vbene a vbe kẹ bọ sẹ. Vbene a zẹ sẹ sẹ. Vbene a vbe be. Ti a guọghọ ya kua. Awa ikue. Awa o. Ọma. Ẹ o, wa gha mu mwẹ nia, dọdọ wa ghi yo. Dọdọ wa ghi yo. Ọma, dọdọ wa ghi yo. Awa. Ma miẹn na tie. I ma miẹn ne ọ tie dodo gun mwẹ o. Ọ ghi iran rhia vbe. I ma miẹn ne ọ tie. I ma miẹn ne ọ tie dodo gun mwẹ o. Ọ ghi iran rhia vbe. Ọmọ gha biẹ ọmọ, ọ mu fi osagbọn o. Iye ọmọ gha biẹ ọmọ, ọ mu fi osagbọn o. A gha rhie arọnmwẹ, a ghi ya ọmọ rre owa dudu. Erriọ emwi ne agbọn ye. Erriọ emwi ne agbọn ye o. Igba igbọkpa, ọ ye ru ẹru. Ozigbo. Okungbo okpia. Okungbo okpia. Ọkpokpia. Dọmọ. Iwa gba na vbe na. Emiọn, ivbe ya do miọn. Ọkpokpia. Yọ. Oyọ. Ibe ka ni wo. Ya rre evba. Yan wo igha okina. Ide baba. Ẹhẹn, larre o. Ọ ma ye ye ugbo ẹ. Ẹ o, ọ ma yo. Ẹhẹn, mu ayọn nọ rre, ọga ayọn nọ rre, a wẹ a vba rre. Zẹgiẹ. Yo mẹ. Koyọ. Koyọ, ya ye emwi ya ma. Okhian ma, ojú ẹghẹ gare vbe do miẹn. Koyọ. Ivbi ya ye obọ gbe otọ nẹ vbe odẹ kọ ọgbọ vbe odọ. Emiọn, emiọn. Te ya ugbẹ. Kọtọ mẹ. Koyọ. Zẹgiẹ sa yọn. Dọmọ. A ya wan yọ, erriọ nọ, ozigbo. Ọtẹn mwẹ, emwi na guan ma mwẹ egbe tẹn mwẹ. Ma ma ne ma ma fo. Erriọ vbe a ye ne imẹ tẹn mwẹ. Ayọn ye ẹko, wa tọ kpẹre. Erriọ nọ rra mwẹ ghẹ. Ayọn na ma gbe o. Ọ ta rọ a? Okunwe, ne I ghẹ do mianmian. Ọghe ọmọ na gha dodo. Uwu ne ọ ma zẹdẹ tọ hiehie gha dodo. Egbe wa wọ mwẹ, mẹ vbe miẹn egbe mẹ vbe rhiọn dẹdẹmwẹdẹ. I gha dodo, uwu ẹ ma zẹdẹ tọ hiehie. Adodo. Uwu ẹ ma tọ. Adodo, uwu ẹ ye. Adodo, ọ ye tin nẹ. Ọ zẹdẹ tọ a? Dẹghẹ. Ẹghẹ vbe yi ye ni ra. Ne iye na te lẹ fua. Ẹ i ma na dọlọ wegbe ya mu yẹrẹ. E ti gbe wọ mwẹ. Ẹmwẹ ọkhan ni da mwẹ gbe. Ẹmwẹ ma ma e da mwẹ vbe ni. Akpa wa miẹn ọmwa vbe eva vbe idiaghe vbe ẹgbẹ. Ghe. Adodo gha wu. Ẹmwata wa ta. Ayọn wa ya sẹ ya. Ta ẹne, erriọ obọ ẹse vbe ya tọlọ ẹ. Wa te ẹmwẹ Adodo ma. Ukpo ọkpa rrọọ. Ne ima gba mu ugbo ke egbe. Ah, ọ wa sẹ nẹ. Ne ima na jẹ egbe mu ugbo ke egbe. Ọ wa sẹ yan nẹ na. Ukpo ni. Uwu wẹ vbe dọ, ọ wẹ vbe dọ ma. Igbiyan ne ọ viọ mẹ, a na wẹ ne a hare, te ọ sẹ ugbẹn eva. Mẹ iran mobọ vbe ikpẹgbe. Ya, mẹ a to do gbe obọ ni vbe ya ke ifi ni ikhuo lele, odo wulo mi odọ. I ma miẹn ne ọ tie, I ma miẹn ne ọ tie Adodo gun mwẹ o. Karowa. Ọnii khin o. Ii, a be vba ru. Ọbokhian. Kọ. Iran o. Kọ. Kọ. Iran. Ọbokhian. Kọ, yẹn emwi ne ọ sunu vbe edian. Kọ. Iran o. Eo. Wa ya wẹ ẹse. Kọ. Iran o. Kọ. Ee, emọ vbo? Ehia rre evba, ọ wẹ vbe vbo. Iran rre odọ. Kọ. Iran o. Kọ. Ọna emwi ne ọ zẹ ne I na tama ruẹ kẹghẹ ne iran dee ne u la odẹ iyayi. Wa la odẹ iyayi enena, ẹ sunu. Kọ. Odẹ iyayi ne imẹ ma la vbe iye mwẹ, ọ wẹ ne emọ wu, ẹ ne ọdọ wu. Irẹn ghe ọ mobọ si ẹe. Ọ gha vbe la odẹ iyayi, ọ ke sunu vbe gbugbu yan na, ọ lọghọ. Ma ne u ru ẹghẹ ne u vbe la odẹ iyayi. Ne ẹdagbọn miẹn eke na fi werriẹ. Ẹ o, ẹgbẹe ma. Ọ ma, ọ gele siẹ ne ima kpaka. Erha wa wu ẹdẹrriọ, ẹbọ ya fẹfẹfẹ ne ọ wa rre owa ya fẹfẹfẹ, ọ na wa si ya kua, ọ wẹ odẹ iyayi rẹn khian ghi la. Erriọ wa khẹke. Ko vbene iran filo ẹbọ ni kua gha kpaka, wẹ ma miẹn ẹdagbọn fi werriẹ. Ọ ghi wan. Ọ fi werriẹ. Ọ zẹ mẹ na vbe tama uwẹ ne u vbe ru ẹghẹ ne u fi uyinmwẹ werriẹ, ne u miẹn eke na la do sa ne ẹdagbọn wẹ vbe fi werriẹ, vbene ọ gha kpaka vbe ye ni. Ee, wẹ sẹ. Kọ. Ee. Mimian ne u gia na erhunmwu, miẹn eke na ya vba ẹmọ ni vbe owa. Ee. Kọ. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ọ do miẹn igbiẹn hia la odẹ iyayi nian. Ne u la, ne u miẹn ọẹn yi ke okhọ ke okhọ ya ne ọ rhirhi ru ya fẹ, ne u la, ne u ya bọe. Ọna ne ima nọ ruẹ vbe eni Jesu Kristi nọ miẹn. Iyamọ gha biẹ ọmọ. Ọmọ fi Osa agbọn o. A gha rhie ọghe ghi ya ọmọ rre owa dodo. Iro na khin, iro na khin o, iye. Erha ọmọ gha biẹ ọmọ. Ọmọ fi Osa agbọn o. Iyamọ gha biẹ ọmọ. Ẹdọkpaegbe! Ẹdọkpaegbe! Wẹ a winna vbe etẹn kun mu yeye. Owẹn ya fua nẹ. Amẹ wẹwẹ, a do wẹ na do mu egbe na rrie. Ọ gha kpẹkpẹ ne imian ghi tọ, ghi tọ na sin, u ma ghi ya ya winna ne u ghẹ do tie mwẹ orhiọn ni. Ọ ma ghi mọ si ẹmwẹ. A ghi wẹ na, iwinna ugbo ẹ na tie ọmwa orhiọn ni yi. Ya wẹ na fian ebẹn na fua, na miẹn wẹ a gha rre vbe ẹdẹ ọvbehe kevbe akpa kevbe isuẹn. I, vbọ ghi, Ọ ma, ọ ma, ọ ma ya koko emwi ne u gia wẹ na rrie. Imẹ fi ebẹn na fua. Ah. Wẹ ghi gha winna. Gẹgẹ tu mẹ. Khian. Ọ gha gha nọ ba tu sẹtin rriọ, orhiọn ni. Ẹ ọgọ ni. Tutu edu wẹ tẹtẹ mwẹ. Gẹgẹ tẹtẹ mwẹ. Gẹgẹ mwẹ ba ma mwẹ. Tẹtẹ rrie, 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 rrie. Koyọ. Dọmọ gha nọ. Yọ. Dọmọ. Dọmọ. Eviẹka ni vbe owa. Ya ro do, ọ wẹ vbe vbọ. Ah, agbọn Osanobua egbe vbe ra ma. Dọmọ. Ẹdo wẹ arugba, arugba ni ogo, ẹrukun ya isọ. Ọna ya vbe sẹ ayi do miẹn ọ. Àwa ẹse. Okú emi, ọmọ ni kere ni gie ọmọ guẹ, ni wo nọ fi yan guẹ. I miẹn ra mwẹ. Ìwọ gie rẹ. Ìbẹ náà rẹ. Kpaegbe, kpaegbe. Ẹdo wa yo. A gha vbe gbọ ọmwa uwẹ vbe owa. Owa dee, afianma, afianma ye, ye, kpaegbe. Wẹ vbe Johnny ka ra mwẹ. Mami, eni ya mobọ, emi mobọ wa rre ba. Eni ya kha na ghi nọ wẹ, I ru ẹmwẹ ruẹ gbe. I ru ẹmwẹ, I di wa ru ẹmwẹ ruẹ zẹ. U ma mẹ, a deghẹ u na ti ko yọ mwẹ ni ma eva gba rrọọ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ. Usẹ ne ọ ghi sẹ ya fẹfẹfẹ, I si ẹre ya rinmwian rre. U la ọghẹ ne u ko yọ mwẹ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ, ọna rre ba, ẹmwẹ ọvbehe rre ba. Mọ ko yọ. U ma mẹ, u na gha bọ mwẹ. Wa miẹn wẹ ne do gha ma, ne do gha ma, ẹ i mẹ ye. U na nu ko yọ mwẹ, ẹ i mwẹ rre ba. Ko yọ. Uwẹ sẹ ra mwẹ. Yọ. I biẹ ne u zẹ. Sokpan, I gha ye ukpe ra, I ke zigba khian. Vbe eke uwẹ Adodo, Oguegue, ẹ i ye nọ mẹ, ọ ma wọ ma ẹdẹdẹ gba vbe akia. Wa te tọ ni ẹyi. Wa te tọ ni ẹyi. U ma miẹn, a deghẹ u na ko yọ mwẹ ẹre. Vbene evba sẹ evba, emwi ne ọ ma gu ẹre na khin nọ wẹẹ, iyan ne uwẹ ma ya ọre vbe ugbo, ọ biẹ sẹ, ghẹ, u na ko yọ mwẹ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ. Iyan nọ ra, igari nọ ra, I gha viọ ya gu ẹre sokpan ne uwẹ ko ye mẹ ẹre. Ghẹ, vbe ọ ghi wẹ ni rrọọ ni, obọ ne I ya mu ẹn ba, ẹ i ya mu mwẹ, rhunmwuda ne u ko yọ mwẹ ẹre. La ọghẹ, I ya dobọ di gbe nuẹn, ẹ i emwi ekhue mẹ, sokpan ọkpa vbe wẹ ko ye mẹ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ, ọna rre ba, ke ma do ghẹ. I wẹ vbe wẹ gbe. Oyan ye ko ya kpọkua vbe ẹvbo na, sokpan ẹmwẹ uwẹ nẹ do wa ye, ẹ ọ rhie mọ yọn. A do na ti ko yọ mwẹ zẹ vbe ọdọ vbe amwẹ. Danmwẹ ghẹ nẹ, ne u ghe vbene okpia gbe ẹre. Ọna ya mwẹ rre, ẹ i mwẹ rre ba. La ra nẹ, do gha rrie owa. I wẹ ne u do gha rrie owa. Rhunmwuda, ọ gha gha mu ọmwa, vbe ne ọ ma khẹke ne ọ na mu ọmwa, uwẹ vbe ọ balọ ẹre. Do gha rrie owa. Iya, Tomado, ẹmwẹ zọ, mẹ rre ba. Rhunmwuda, ọni mẹ ta, mẹ ghi ta. Rhunmwuda, ọ ko yọ mwẹ ẹre. Irẹn ọ gha mu sokpan. Zẹ mwẹ, a wẹ mwẹ gbe, ọna ya mwẹ gha do, rhunmwuda, ọ ko yọ mwẹ la, I gha di gbe nuẹn, emwi ne I ka ta. Ọ da mwẹ nuẹn gbe. Vbene uwa vbe wa vbe ku sẹ, ọbọ gha khama imẹ ugbẹn ne ọ ku ugbẹn, vbe a na zọ a tinyo ghe ghe na ma mẹ, I wẹ ne ọ bọ ni kia, ne ọ bọ rua ne ọ bọ ni ọ. Ne a ghi ya miẹn wẹ ọdọ wẹ ne ọ ku ugbẹn khin mẹ re, I gualọ vbene a khian ma gbọn mwẹ. Iya, lahọ, mẹ ma gbẹtẹ mwa lahọ, ne u ko yọ mwẹ. Ẹ, mẹ rre ba, lahọ. Ne I ko yọ. Iwinna mẹ ye lahọ. Ọma, tota. Wẹ, na ya kha nọ wẹ. Uwẹ ni sun yọ wẹ wẹ. Ivbi ọmọ khian ne vbe sọrọ, wa vbe dia, wa vbe dia. Ko yọ tẹ mẹ. Iye ẹvbo. Ẹmwẹ wa ne wọ vbe fian, ọna ya vbe mu ẹvbo ye otọ. Ya le evbare, ko yọ. Iran wa vọ ne wẹ de miẹn ovbi ọghe sẹ, ya vbe sẹ ma. Ma sunu, egbe ra yu ẹ. Kọ. Ọdọ mẹ yan, ko yọ. Ẹ do wa yi. Biẹ ne u zẹ. Lahọ, I te ta ma ghi ta. Rhunmwuda, asẹ ne a gha te bẹghe, orhirhi gbe kuọ ọmwa. Ọ gha vbe do khian ni ibiẹka na do aro lẹ egan, ọna khian ma vbọ. Lahọ, I te ta ma ghi ta, lahọ. Ọ ma ru ibiẹka ni do vba. Uwu gha gbe nẹ, ọ viọ emọ gu sẹ. A gha rhie imiẹn ghi ye ọmọ rre. Osa te ye ne agbọn ẹse. Erriọ wa do na khian Osanobua. Mu vbe gia vbiẹ ọna owa. Ọdọkpẹgbe, vbọ khin? Ha? Vbọ khin? Vbọ khin, gu mwẹ guan? Gu mwẹ guan, vbọ khin? Imina na nọ. Imina? Mẹ Osanobua imina nọ, mẹ wẹ te iran vbe do agbo ẹ. Iye. Vbọ khin na ye gu mwẹ guan? Ghe, wa rre imina. Imina. Ọkpa na, do gha kue ma eva khian. Wẹ na, gu na ra owẹ. Gu na de ye otọ. Zẹ, de, gua, gua, rhulẹ. Wa rhulẹ, kian, vbọ ma nọ. Ghe no wẹ khian. Te ne okpia gha vbe muẹn, a gha gu wẹ tutu ma rua, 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 wẹ. Ẹ imina nọ, erha imẹ ya rhulẹ otọ. A gele vbe do miẹn do mẹ vbe ye, I sẹtin ghọghọ. Osanobua, obọ ya wa gbe ikpa. A wa gbe ugbo gbe. A wẹ vbọ, ọ zẹ kpẹkun ghi ni. Akpaka. Kọye. Vbọ khin? Ẹmwẹ rhọkpa ye. Tota ye gun ẹguẹgua. Ee, tabẹ mwẹ. Ẹmwẹ, ọmọ vbe ghọghọ ye mwẹ a. Ọmọ Osanobua. Kọye. Iran o. Wẹ wẹ, te ọ ghi rrie ukpo, ne erha ima ghi kpa gha rrie awa. Ọ bu ukpo nẹ. Kevbe wẹ, ma kherhe egbe ne ọ wa viọ aro dagbo agbe. Te zẹ vbe Akpaka. Ekhue ghi gun mwẹ mu obọ ladian, uwẹ bu obọ mwẹ ya gbe ikpan. Ọ zẹ kpẹkun ọmwa ghi vbe niẹn. Eni imẹ i ghọghọ ye vbọ nian ni wẹ ne I tama ruẹ, usẹki ne ọ gberra, ne u na gie mwẹ do. Kevbe odekun okpia ni ne erha mwẹ tota ye owa vbe ọ ye Ẹdo. Miẹn. I ghi na miẹn ọẹn, ẹ na tama ẹn wẹ ghẹ ma vbe wẹ gba zẹ vbe iro, I gha do tota ye owa ẹre ẹwẹn na kpa. Iye ọdẹn, igho ne ọ ya mẹ. Igho ne ọ ya mẹ vbe iyeke vbe I tama ẹn. I ke wa ghọghọ. Mẹ ke te vbe aro wu uwa ghe ọ gha ru ẹre ọkpa ra ne ọ ya kha wẹ owa irẹn khian gua mwẹ. Sokpan rẹn gha ghọghọ na wa fi obọ ye ẹkpo na rhie igho mẹ. Ọnii nọ wẹ ẹghẹ ne ima rhirhi ya mu egbe na rhie mwẹ sẹ evba, ọ gha miẹn mwẹ yi. Eo, Osa wẹ ẹse, Osa ni ga, wẹ ẹse vbe egbe mwẹ. Ọnii okpia ma gbe. Ọmwa vbe ma sẹ ọnii yi. Iran vbe ra te kugbe vbe ọ rre agbọn. Ọna kha, khọ owa yi mẹ, ẹ i kẹn ne ọ rre owa wẹ na khẹ. Iye vbe yọ ni kha. Emwi ne I yọ ni kha Akpaka nọ rinmwian. Vbọ khin? Ye. Ghe do, ọmwa ne ọ mu iyan ni mu yu, wọ kpọkpa vbe evba ni. Ma nu dẹdẹ ye ye. Vbọ, ima ni ye, I mu iyan ye evba ni. Ẹdọkpagbe, vbene uwa ghe wẹ na, la owa. Ẹdọkpagbe, la owa. Ẹ ko ya, ẹ ko ya, mama. Akpaka, wa te gua o. Wa te gua. Ọsẹ. Ẹdọkpagbe. Ke dudu, wọ mu. Lare unu do tota, wa mi yan. Lare unu do tota. Ẹdọkpagbe do tota. Lare unu do tota, wa mi ọ. Lare unu do tota, do tota. Wẹ gu ọmwa rre ọghọmwa, a? I ya gbọn zẹ na, a miẹn ọ. Ọ gberra vbe evbare. Wẹ guan ye, wẹ ma ghe rriọ yi. Iran kpaka ne ovbi mwẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tọ ni na khin kpaka wẹ. Ẹvbo na nian ne imẹ ye na, I khian kha nian wẹ ẹvbo na ma ma mwẹ. Ibiẹ, ivbi mwẹ. Ẹrriọ ẹvbo ghi vbe ma mwa sẹ. Ẹ ma mwa sẹ ye. Ghe te nene ẹvbo ma gbe. Ẹvbo. Ghe vbe ẹvbo na, baba na wu. Ọtẹn mwẹ na gha wa, ọtẹn mwẹ na gha wa. Tu, wa, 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 wa. Wa mu iran vbe nẹ. Wa do mu iran vbe mẹ. Gha khian. Zẹ yọ. Ẹgbẹn wa rre emwa agbọn, ọ gberra vbe evbare evbare. Ọ da mwẹ. Wẹ guan ye. Da mwẹ. Emwi ne Johnny kha akpaka nọ rinmwian. Ọ ghẹ do nẹ ne u khian rrie na. Ukpọnmwẹ Osa ne erha mwẹ ni ga yọ wẹ, u na vbe ke emwa na kpa rrie Ẹdo. Emwi ọkpa ẹ vbe ruẹ. Afianma vbe fian mwẹ ne u da wẹ, I mu ẹtin yan sa. Osa rọ mwẹ iyeke. Erriọ nọ ye. U na yọrre vbe ẹdẹ agbọn, u na da te Osa ne erha mwa. Emwi ne u rhirhi tama ẹn, te ọ ruẹ nuẹn. Emwi rhọkpa vbe wẹ vbe Ẹdo ne u rrie ni, Osa lele wẹ khian. Eni mẹ a ghi ru na, imẹ a i ka si a rrie odọghọ ọtuẹn, imẹ gele tama ruẹ, ọtiẹn ra Idiaghe. Ọ wẹ ne ima gha die owa. Ẹmwata. Ọ wẹ ne ima die owa. Wa die owa. Wẹ wa rre emwi vbe owa wa. Ima die odọ. Then ọ tama mwẹ. Osanobua. Mẹ ti, I vbe sẹ ne ọ mudia vbe ra, afianma i te vbe fi mẹ kherhe kherhe wẹ, de ọmwa ne ọ khẹ gha rre emwa, a, wa eva ọkpa, wa do mu oyo. Ma Osanobua wẹ wẹ ne I vbe gha die owa. Eni ghi miẹn vbọ. Ma ka rrie odọ ọtiẹn ra ni nẹ. Ma gha ghi si odọ ni nẹ, I ke lele wẹ a rrie Ẹdo ni. Uyẹn ye, a khian wa fi abọ kẹkan khian. De kpa kpisi sẹ nọ na mẹ rhie a khian. Erriọ a wẹ ye. Dọkpa gbe uvberre. Gbegbe ni wa do tata mu wa, koko ni wa gbu sẹ odọ, wa viẹ, ghe vbe ẹmwẹ jọ otọ zẹ ọnii ọkpa wa do ta. Ọ ma do mu. Gha khian. Wa do mu iran mẹ. Sẹ a ye, sẹ a ghe rriọ ru. Zokan kua gha vba. Emama mu okuku fua o, ne uwẹ gha gu ovbi ẹwu. Oye, oye mwẹ, ọmọ. Oye, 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 oye mwẹ. Ẹhẹn. Oye, oye, oye mwẹ, ọmọ. Uwa wa gha tie uzẹ wọrọ, ghe ọfọ ne egbe ọga ẹre ya khin, ọmọ. Oye, oye, oye mwẹ, ọmọ. Oye, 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 oye mwẹ o, ọmọ. Baba, ọ wa o. Kogiawe. Kogiawe. Wa rre nẹ? Ma rre na. Wa ku ẹdẹ miẹn emwi zẹrre. Baba, a te ni, ma ma dẹdẹ miẹn rre ọkparọkpa yeye. Ọkpa ne u khuẹn ye odẹ ẹzẹ ne ọ rre ọnii ọkpa te kẹn kumu. Sokpan I ghi sẹ evba na mu agalezi, ẹ na ghi zẹ fua, na ghi gbe vbe kẹ ẹre. Ẹmwata. U dọlegbe ka ẹse. Mudia, mudia, baba. Ee, baba, ọ tin fua. Tin fua. Ẹdọkpagbe. Kọ, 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 kọ. Ma miẹn emwi. Ẹdọkpa kan vbe yo ọba fi nẹ, ozo na mu dughu. Oyọ. Kọ. Ọmọ wa rhie okhuo gbe orhiọn tọkọ wa. Wa sẹ vbe uko ne uwa ya rriọ. Avbe iye ima o. Iran rre uwu ugbo odẹ, wa ru ẹre na do a rrie owa giẹgiẹ o. Ọma. Oye, oye, oye mwẹ, ọmọ. Iye Kogiawe. Oko, wa ye ogho dọe. Wa ma wẹ ne uwa viọ emwi ne uwa rẹn, wa viọ aro wa na do kpa. A wa rrie. Nẹmwẹ, I te wẹ ne I zabọ gualọ egilẹ kherhe vbe emwa na nẹ, de a vbe miẹn rhie ba emwi iran rrie owa. I vbe ta sẹrriọ na wẹ, iga ne iye ima na khuẹ mu ne ọvbokhan tuẹn ne ọ ra mwẹ. Ọ gha mwẹ fo nẹ nọ, Ne ọ gu mwẹ ye ore rre igbava. Ọ ma, emwi ne u rẹn wa viọ vbe ugbo ya viọ rhunmwuda do kpao, ẹgiẹgiẹ. Igho ye, igho ye, igho ye mwẹ o, ọ ma. Na vbe a i kpa. Kaka imẹ, dọkpagbe. Kọ. Wa khian ru. Ọse nian wẹ gia gha rrie owa. Owa imẹ wẹ ya khian ra, han? Mẹ vbe te nena, ebi o. Khian o do vba mwẹ vbe owa. Wa ẹko. Yọ ye. Uza mẹ na do rẹ. Mẹ dẹ rere kpa kaka. Ẹdẹ mu na ke wa rrie. Oyan mi iwinna rrie ẹre na. Wa kọ mẹ. Okpia, koyọ. Eban wa rrie odọ nia. Eban ma khian. Eban ma khian. Erha ni fian ye uhunmwu mwẹ evba ni, ya viọ a rrie ọvbokhan mwẹ evba ni, ne ima ya wu evba khuẹ. Wa ma ye gbe ọe? A ma ye gbe ọe. Koyọ. Uwa i wa ru. Ima vbe a rrie iwinna vbe dadun vbe odọ ni. Koyọ. Àwọn tuẹ ọvbokhan dodo. Ma rre evba, ma ko gage gbe khian evba ni. Kọ. Iwẹn. Ọ ma, ma khian. Ee, wa rere o. Ẹghẹ ima ne ovbi ẹmwẹ o. Ẹghẹ ima ne ovbi ẹmwẹ yeye. Ẹghẹ ima ne ovbi ẹmwẹ yeye. Ẹghẹ a ma ghe na gudia. Ẹ ma wẹ na ghẹ fe. Ẹ ma zẹdẹ wẹ na ghẹ fe. Akpaka. Akpaka. Vbọ khin dee? Vbọ khin? Mu amẹ ne imẹ. Amẹ, ọna wẹ tie imẹ ba. Imẹ wẹ emwi oko wa odọ, amẹ na wẹ ma sẹtin tobọ uwẹ mu, ne uwa tie mwẹ ba. Danmwẹ nọ, ha, oya. I, te ghẹ ghi uwu ne ọ ru mwẹ, wa te tigbọn te laloke. Hàn? Wẹ ya ye uwẹ vbe a ni mẹ sinmwi vbe owa. Ko wa de wẹ ne I do mu amẹ ne ọ rre emwa nọ. Ẹ o. A wẹ ne a vbe rhie ruẹ ba ọmọ koko. U vbe gu ẹn guan vbene u miẹn, guọmwadia dan. Mẹ wẹ tie ọguọmwadia. U ọni gua kọlọ. Gbe obi. Gbe. Wa miẹn ẹre. Ẹ tọ, I ru emwi vbe oko wa vbe odọ. Ọ na ghi wa ke odọ ni wa tie mwẹ a dee, ni ke emwa na mu ukpu ni. Ọ ma, ẹ na wẹ, ẹ na gu ẹre gu wẹ ọ ma ti tobọ ẹre mu ukpu wan. Ọ khian wa kha, ọ wẹ imẹ ọguọmwadia. Wa hin. Wa te hin. Ma biọ. A i ra biọ. A? Wa i ra tie wẹ ọvan. U tota ye owẹ ra vbe iye uwẹ. Ọ ru mwẹ ba sin. Ọ rrie. Ya wẹ fo. Ọ rrie fo. Mu enu ukpu nẹ nẹ. Miẹn. Wẹ vbo? Ẹdẹ ne I gha rẹn. Ya hẹ. Ẹdẹ ne I gha rẹn ọghe ufi ọkhan na emwi. Emwi ne u gualọ vbe owa na wa miẹn. Uwa. Osa te ye na gun ẹse. Ọ ma te zẹdẹ kẹkẹ ne ọmwa gha ye owa. Iran ẹdẹ ne iye mwẹ ya biẹ mwẹ, ẹmwẹ ọ ma da mwẹ. Iran usẹ ne erha mwẹ sẹ lele mwẹ, ẹmwẹ ọ ma da mwẹ. Emwa gha rrie ẹwa, ẹmwẹ ọ ma da mwẹ. Uwu Ẹko ma rẹn oya, ẹgbo ẹwẹ bo ghẹ sẹ, enẹ vbe uwu khin. Wa ya ye. Ẹ ye sẹ o. What's up? Ẹmwẹ Akpaka. Akpaka? Ẹmwẹ Akpaka. I khama ẹdẹrriọ wẹ egbe ẹre wọ mwẹ o. I ghi re ẹtin. A? Tẹ, Akpaka, iyobọ ovbi ima ẹre nọ. Wẹ ghẹ yi mwẹ ra, rhunmwuda ọnii ọ khẹke ne ima rhie ẹre ba ọmọ koko, vbe ẹ ghi ho vbuẹ. Ya ghe emwi ni mu ye urhu, ne ọ khuan ne ọ rrọọ, ẹ ghi rre uwu evba, a rhie ye otọ, a rhie ye ukhunmwu. Uwan, emiowo rre uwọnmwẹ, egbe ọkhe emiowo ne ọ rre uwọnmwẹ. Levba sẹ evba, a wẹ imina ni ghi mina vbe owa na, ẹ ma. I lovbiẹ emwa na vbe na van. Imina ni mina ẹ ma o. Ọkhan ni, ọmwa ẹkan. Ọma, I ra gu ẹre guan. Ya wa tie ẹre nian ne I nọ ẹn, vbọzẹ ne u na yẹn emwi gbe mwẹ vberriọ. Akpaka o! Akpaka! Akpaka! Ide baba. I ma wu rre, ọbokhan. Ee. Vbọ sunu vbe owa sin? Ẹẹn, wa ya khare. A? Uwẹ i tie Akpaka ladian ne ọ do sa ye ọmọ unu, dẹdẹ ne I ke to ghe vbe owa na. Arowa. Ọvbokhan mwẹ. Ọna ẹre ne a ya ẹzọ ta. Irọkpa vbe erhunmwu ori ẹdẹ ya gbe. Emwi ọkpa ẹre nọ ni vbe owa na, ne I ma ya ruẹ suma rẹn. Vbe I te ra rrie ọvbokhan na ke iguere, I vbe tama ruẹ wẹ I khian rrie ẹre. Rhunmwuda ghe erha gha dodo, ọse mwẹ kakaka ẹre ne ọ ke ra rrie awa, wẹ vbe rẹn. Ọse, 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 ọse. Mẹ ọ tie uwa. Ẹmwẹ vbene ọ ma nọ. Vbe owa mwẹ na kẹghẹ ne I gha dee ke gha ghe uwa, sokpan wa ma rẹn emwi ne I ghe uwa ba. Rhunmwuda ọna, I gha tokha ọkpa ma uwa na, ne I ya gbe ẹmwẹ ne I ho ne I ta na wanniẹn ma uwa. Ẹdọkpaegbe kevbe Ẹkogiawe. Emwi ne ọ zẹdẹ ne I na ho, ne I na ho ne uwa gha rre emwa, ẹre nọ wẹẹ, ẹre ne ọmọ miẹn ma re vbe ọgbediọn ọkpa, a na nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Kevbe wẹẹ, a wẹ gha so emwi ne ọ khian vbe otọ. Ene u ma mwẹ, ẹre na khin. A mwẹ nẹ ke gha rrọọ. Egui, Oduma, Atalakpa kevbe Arhuotọ. Dede emwi ne Egui ne. Wẹ gha danmwehọ mwẹ, Egui ne uwẹ wa ye kherhe na, ẹ i re ọmọ ẹwaẹn sẹ iran ne uwẹ ghe gẹdẹgbẹ ni. Iran ene na, ọse kankankan ẹre iran wa khin. Ẹ ọ ghi na sẹ ẹdẹrriọ, Egui na wẹẹ, ma ene na nian, ma ku, ma tae nẹ wẹẹ, ma i gui ẹdẹdẹmwẹdẹ. Iran na wẹ ẹzọ ra rre, iran na wẹ oghe nọ, iran na wẹ Egui na wẹ ẹzọ ra rre. Mẹ ma rẹn emwi ne ọ mu uwẹ ru, wẹ ma rẹn emwi ne ọ mu irẹn ru, rẹn ma rẹn ne ọ mu nọkpa. Ọ na wẹ dẹni mẹ rẹn emwi ne uwẹ ru, ne ọ mu uwẹ ru mẹ ma rẹn. Wẹ ghẹghẹ ẹzọ ra rre. Ha? Na wẹ vbene ọ ghi ye na nian, wa gia tama egbe emwi ne ọ mu egbe ru. Iran ne Egui wẹ, Egui vbe ọ mu uwẹ ru. Egui na wẹ, ọ ghi rẹn, a khama irẹn wẹ, gha re uwẹ, ọ na wẹ ọnii ọkpa emwi ne ọ wa mu irẹn ru. Ọ yi ne uwẹ wa dama wẹ. Dede nọ ni, a ghi te vbe gbe, ọ ma kekere, kekere gbe nọ tọtọtọ ni. Ẹkogiawe. Ẹ na wẹ Oduma, vbe ọ mu uwẹ ru, Oduma na wa ghi rẹn ọvbia o. Atalakpa de ne ọ vbe ọ wẹ, Atalakpa, ẹ ọ wa ghi rẹn ọvbia o, Oduma na wa fian kpe Oduma. A na wẹ Arhuotọ, vbe ọ vbe i mu uwẹ ru, Arhuotọ na wẹ u gha rhie owẹ yan irẹn uhunmwu, te irẹn ya vbe, u gha rhie yan irẹn ẹkpo iyeke, ọ na wẹ te irẹn ya vbe, ọ na wẹ sokpan, u gha rhie kan irẹn rhurhu ne irẹn guẹ, Osanobua dẹ, ọ na wẹ ẹdẹrriọ iran wẹ ọmwa ni sẹ ẹrinmwi. Ẹ na wẹ ọma, ugbẹn ma ghi rẹn emwi ne ọ mu egbe ru nẹ. Ẹzẹ ghi rre, Egui, wẹ ọ khẹke Wẹ a rhie ẹzẹ wẹ ya sa mẹ rre. Ya gui na wẹ ẹmwata wa rre nọ. Nọ, irẹn wa vbe khẹke, ọ na wa fi okotọ, ọ na tu uko kẹdẹ mu. Egui na wa yẹn kẹkpa. Egui mẹ dẹdẹ lẹ. Igọgọ. Lagha o mwẹ. Ẹ ọ duma na wẹ, emianmwẹ oya gha vbe gui, ne ọ vbe khama ọmwa na ghẹ khama irẹn wẹ gha rẹn. Ẹhẹn, I ghẹ mẹmẹ ka vbe ta ba. Egui ne ọ vbe ro, wẹ ne uwa dan vbe ọmwẹ. Ọkpaegbe. Egui ke wa họn. Egui na wẹ, ẹmwẹ ne wa ta fo banbanna. Na wẹ Osanobua wẹ iran ma si ayẹn ta, I na wa rhie ẹdẹ. Ọ ghi dee, ovbi ofẹn wẹ ọmọ ọvbọ na, ovbi ofẹn wẹ nọkpa, nọkpa, ovbi ofẹn vbe wẹ iran ya vbe ẹre dee. Egui na wa ya wa babẹ ududugbe. Ọ wa vbe ghe obọ nọkpa wa ghe ghẹ kpiku, egui na wa kọn oduma, ọ vbe wa zẹ kọn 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 kọn, ọ wa rhie ugbe mu oduma ikpim. Egui na wa la wẹ kpiku. Ẹmwẹ o. Oduma i wa ta ọmu. Wẹ rre evba nẹ ẹmwẹ na rre. Ọ ya gha Atalakpa vbiẹ o. Hey, Atalakpa na wẹ emianmwẹ oya. Ẹhẹn. Ẹ, ẹbọ na wa tie kuegbe. Ẹ na zẹ egbe na gbojo, gbojo, gbojo. Ẹ na rhie owẹ ka ru otọ rhurhu. A ru otọ na wẹ ẹmwata. Ẹdẹ nene na ghi nọ. A ru otọ na wa kpaegbe. Ọ ya kan oduma, ọ kpaegbe, ọ ya rhan vbe nọkpa. Atalakpa i wa zẹgẹ kọkọkọkọkọ. Ọ na wa rhie owẹ yan uhunmwu, ọ na wa ba ẹsoso, ọ na wa san mwẹ fua. Ọ zẹ kpẹkpẹkpẹkpẹ. Obi za mwẹ vbe egbe oduma, ọ dee, ọ vbiẹ obọ. Obi vbe za mwẹ vbe egbe Atalakpa, ọ dee, ọ vbiẹ obọ. Egui na yan kala ye ugbẹn kpuku. Ẹmwẹ wẹ na kpọ nẹ. Egui. Iyan kpakpa, kpakpa, gigi, wa. Mẹ ma khama uwẹ ban. Mẹ ma khama uwẹ ban, egui ọvbehe mu ẹsẹ ya ya. U ma wọ ye kere. Adọkpaegbe. E baba, wẹ ne u le emwa rẹn wẹ emwi rrọọ ne ọ mu mwẹ ru. U na wa ru emwi ne ọ mu mwẹ ru, ya mu atọ. Wẹ. Ghe emwi mu, baba, u gugu. Ọni sẹ ne uwa rẹn wẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ ne uwa rẹn wẹ. Iye gbe wa, Wa miẹn wẹ otọ ban. Ẹdẹ wa gbọn ni sẹ, kọ gẹ wọ ni sẹ. Wa rẹn wẹ. Ẹdẹ ne uwa gu mwẹ yi ka bọlọ egbe vbe owa na, u gha rẹn. A na miẹn wẹ, a wa ro usẹ, ẹ miẹn ẹghẹ ne a ro wẹ ya rrie otọ. Erriọ nọ, evba ni ẹre na dobo kha na yi. Emwi kha ghe u tie ẹmwẹ ne u tie, ọghe ne uwa vbe ya gbe ma vbe ọmọ vbe nẹ. Okha na, u ma he sa fo. Ta khian hu. I wa ru ta khian hu. Vbene a na miẹn u yi ma vbe ọmọ ya khian ọviẹn vbe owa na, ta khian hu. U gha ghi wẹ, u gu rhie asan ni ne u gele ya gbe. Uhun. I wẹ ne u gbe, ya rhie ẹghẹ nuẹn o. Ka bọ a nẹ, ya mu. Ya mu unu gi ma kpa. Wẹ nẹ, uyinmwẹ wẹ, u na ya yin rẹ. Wẹ ya miẹn rẹ ye uwa o. Ma miẹn rẹ ye uwa. Wẹ na, wẹ na. Akpaka o! Ide. Wa vbe odọ yi? Ikun ni kpolo ewe ni zẹgẹ ya ọkua ke do gbẹn egbe winna. U rhie iwinna. Ukpọn ni viọ ye evba ni nu ọ, ke ne ọ dia do ma ye obọ kan rẹn, vbene u ma na họ ẹre nẹ na, u rhie iwinna, dia khẹ mwẹ. Ye lahọ ya rre họ ẹre. Miẹn nu ọre. Ukpọn na vbe uwa ẹre ọre ne vbene ọ ma na ka ọ na rhie iwinna. Ye lahọ, ya, u ma wẹ ne a rhie iwinna. U ma wa rere ye iwinna, ne u winna iwinna owa ke a rhie iwinna. Danegbe ẹghẹ ne u rẹn ọkpọn na ne u a rhie iwinna. Dọmọ nẹ. Ọ bọ wẹ. U mu egbe. Gba. Te khian gu ẹre. Ọvbokhan na ne ọ gu ima na, egbe ẹre wọ mẹ. Akpaka. Ọ zuọ gbe. Wa wẹ ne ọ rhie ẹhiẹn rre, ọ ya rhie umwẹ, wa wẹ ne ọ mu ogi rre, ọ ya rhie emwi ọvbehe. Ọ gbe iwẹn gbe. Ke ne ọ kha ni mudia yi, a i te gbe iwe koto, ya ukpọn ni viọ yọ evba, ọ ma ọ, ne ọ dia dee. Davbe ọvbe. Uwẹ wẹ igue, a ke rhie ọvbokhan na rre. Erha gha dodo, ọse mwẹ kankankan rẹn nọ. Irẹn ọse. Ẹghẹ ne ọ na rrọọ, iyan, igai, ọghẹdẹ, ọ viọ gie ima emwa na. Ne wẹ vbe sẹ evba, iwinna ni rhie ọvbokhan na yi, ọ ma iwinna ẹdẹ, ọ wegbe gbe nẹ, ọ si ọ na yin. Ẹ tama mwẹ vberriọ. Ne ọ ghẹ dẹ vbe iyan nẹ ne erha ẹkun rre, ẹ i iran ya dọlọ ẹki, ẹ i ne iwinna, ẹ i iran na miẹn. Gu mwẹ khama, vbene ọ ma na re ọkpọn ni ọ ke a rrie iwinna, ikun ẹre wa do vba vbo. Ọmọ sigho. Ikun ẹre wa do vba, I ta ẹre nẹ. A wẹ nọ yi, ọma, gu mwẹ do ke iwinna rre do vba ruẹ. Deghẹ imẹ ọdafẹn ne u yan ne ọ yan owa na, a gha rẹn. Ẹko gie wẹ o! Ẹko gie wẹ! Isẹ! Ne I na gha wẹ ye, ma tama uwa rhie vbe fo nẹ ba nu, ne u kọke kpakpo na ladian nukpẹ. Ẹ, Ruka, ẹ. Ẹ, vbọ isẹ ne ma na ikpẹ? Iye, dede gbe, dede gbe, mọ vbe kpe ne odẹ, dede gbe, dede gbe, mọ wa. Mọ isọ egbe, ọ ni sẹ ika nọ, mọ isọ egbe. Mu mẹ wa ka to wa, okẹ wa ki mẹ. Mu mẹ ogun ekpa, mu mẹ. Ẹ mẹ wẹ, erriọ emwi ọkpa ni je, emwi ọkpa ne ọ rre uwu ẹbu erriọ je. La nọ ni vbe kẹlẹ, ovbi adaka ne ọ rre uwu ẹ, gba ne u rhie mẹ ne u gu mwẹ ya gu mwẹ ne erha. Ẹ, wa de yan do ghẹ, ovbi adaka ẹre emwa ghẹ, ovbi adaka ẹre emwa, gu mwẹ tuẹ emwa, tuẹ emwa, ovbi adaka ẹre emwa. I ma miẹn. Ami, gu mwẹ tobọ ẹgbẹlẹ mẹ. Lala wẹ wa mẹ. Ovbi adaka ẹre owa. A ghi rhie. Mẹ miẹn ọra. Kọkẹ ọgbẹ, u. Ma rẹn ne a tama ruẹn hehe. Ẹmwẹ wẹ ne ọ ya khian. Arriarria. Adaka ọghe ogieva na wẹ ne I giẹgiẹ ya rhan ovbi uwọnmwẹ ne ọ i kẹ vbe obọ mwẹ ne ẹdẹ ọkpa egbe. I ghi ghe vbọ nẹ ovbi adaka, ẹ na rhulẹ ladian, iye la wowo mẹ ọ rhie ovbi adaka. I gha giẹgiẹ rhan rae ne ẹdẹ ọkpa egbe ne u la wowo ye ne I giẹgiẹ ikpẹ. Ọ suẹn nẹ, ọ wẹ de ne ọ si egbe vberriọ ni rre ne I khian na ye obọ a kan ovbi adaka ghi, ọ wẹ te azẹn gbe ovbi ẹre ne ọ miẹn ẹre. Emwi ọ vbe ma ghi da nẹ, jọ ke ne ovbi uwa ne ọ na guọghọ ẹre wa. Ọnii ye ẹko gia wẹ. Ọ wẹ. Ọnii ye ẹko gia wẹ, die a ghi dee. Miẹn, miẹn ovbi uwa na, wa mwẹ emwi kemwi ne u rhie a gualọ do gha nọ mwẹ, I ra gha rhie nuẹn. Uwẹ mwẹ ne I tama ruẹn na, ẹ ghi viẹ khian uwa, gia la owa. Uwẹ sẹ ye. Iye, ọkpa ne ọ ghi ta na khin, ọ wẹ ne I ghẹ ghi tie uwa ye wẹ ọ wẹ ma khin. Oyi, iye ẹko gia wẹ ọtọ ni ma wẹ. Ọ ma, gia la owa. Viẹ khian uwa. Uwẹ kpolo na yo. Ao, khian ọ khẹke nẹ, ọdafẹn ne ọ yan wa do vba ẹre. La owa. Baba, I mu egbe ne I ya kpa. Ehọ mwẹ. U yerre, esikuru u rrie na. Erha rre evba, iyuẹ rre evba. Ẹgun mwẹ miẹn wẹ a do le egbe uyinmwẹ ne u yin rhie ozan gun mwẹ vbe owa kevbe iyuẹ. Baba, ẹ o. U gha sẹ odọ, u gu otu ya lele. Ẹ lele ikpata kevbe izigan kevbe wẹ ne u gha gba la mu ghẹ. U gha sẹ odọ, u gu emwa ya lele. Ẹ i si ruẹ ọ. Vbọ khin, vbọ khin. Ẹ wẹ wẹ ọ khian rrie school. Ihwo ni do mu ẹre khian, I na bu ude. Uwẹ bu ude, ọ na wa yan yan muẹn, ọ khian na yan ẹre ọ rhie fua. Vbe ọ gu ude emwi ne u bu ẹre? Ọ ghe ne ẹ lele ikpata, ne ẹ lele izigan, ude na bu ọmọ ẹre ni, wẹ vbe rre te uwẹ gie odẹ da ma ẹre vberriọ. Ọmọ sigọ, ọ ma gu ẹre wẹ a i gu ọmọ guan vbe ẹtẹbọ gbe. Lare, a mu ukpabọ ne u rẹn ye evba, te uwa ya tie erha ko ẹre ni rre ne ọ do mu ẹn kua. Iye, ma mu ukpabọ rre. U ma ya mu ukpabọ ye evba, lele mwẹ. Lare. Ọna khin, ọna mẹ. Kọ wi ma ya mu ukpabọ ye emwa. Baba, Olisẹ. Olisẹ, baba. Princess, what do you mean? Iwinna. Erha ọguọmwadia ne ọ gu ima vbe owa, ẹ gha gbe mwẹ vbe ọba na. I mwẹ emwi ne I ru, I mwẹ emwi ne I ru ẹre. Rhunmwuda ọguọmwadia ne ọ guẹ, ẹ gha khian wa gbe uẹ ba. Ghe mwẹ o. Mẹ ọ do vba vbe owa na vbe na. Ọmọ lahọ, lahọ, ẹwẹ, ghẹ ghi viẹ. Wẹ rre Osasu, ẹ te khọ. A ho vbe emwi ne u vbe tama rẹn? Ma te rhọkpa mẹ. Ọnise, lahọ, lahọ. Iye Osasu, I te bu uwẹ rre, ma rẹn wẹ igbinna te, igbinna vbe rre edian. I mu evbare ye rẹn. A te wẹ ne I do rinmwian, do ra miẹn ofigbọn kherhe sa mẹ. Lahọ. Ẹmwẹ ofigbọn ya rre. Mẹ ọ tie ne u ye ju ẹgbe a? U mu azigho ye emwa, emwi ne a gie igho rre emwa. Emwi ne a ru ofigbọn rre ugha mwa na. Vbene I khe wẹ na, gu mwẹ a bẹghe iyeke wẹ. Ladian mwa. Mẹ ọ tie ne u ye ju ẹgbe. Ẹ wẹ lahọ, emwi mu. I wẹ ne u ladian. Wẹ vbe odọ de te u rhie egbe unu stilẹ vbe odọ. Gualọ ofigbọn dee, ọ gualọ ẹhiọn dee. Ọ rhie. Ọ bu yi ne erha, la wowo baba ne baba, la Jesu ne erha mwẹ. I do ladian ovbi ọkpa ne ovbi Osa na, ne I na rhie erhunmwu gie uwẹ ne erha mwẹ ne u da zi. Ne u la wowo ne u gha kpa, gha kpa ka ne orinmwẹ mẹ. Ọ vbe rre do nian, ne u gie okpia zuẹ wa, ne u gie okhuo zuẹ wa. Ne u la wowo ne ọ rhirhi gualọ sẹ do ni, ne uwẹ la Osa ne erha mwẹ. Wẹ ne imẹ mu ẹtin yan, a wa mu ẹtin yan sa, ẹdẹ vbe ẹdagbọn mwa. Mẹ mu ẹtin yan wẹ ne ọ rẹn emwi rhọkpa ghi mu mwẹ. Kẹbekẹbe mẹ rẹn wẹ ne u da zi ne erha mwẹ, wẹ ne ọ yi mẹ a dia agbọn ne imẹ ye na. Irẹn wa wẹ mẹ. Ne u la wowo ne u gha kpa, gha kpa ka ne orinmwẹ mẹ. Ne u gie okpia zuẹ wa vbe ẹdẹ ne ọ ye, ne u gie okhuo zuẹ wa vbe ẹdẹ ne ọ ye. Ne u la wowo ne u gie okpia ruẹ ẹse, ne u gie okhuo ruẹ ẹse. Jesu nọ, Jesu nọ ba. Ọna mẹ na do ladian ovbi ọkpa na ya do rhie erhunmwu na nuẹn. Ne u la o, ne u rhie gie akpaka ne orinmwẹ mẹ. Ne u gie khian ọmọ ne ọ ma ẹmwẹ. Ọmọ ni khian ya yo, ne iran na do rhie erhunmwu gie uwẹ ne Osa na ye. Ne uwẹ wẹ ọre te iwẹ na mẹ. Wẹ baba ne baba ni tutie vbe ẹdẹ a gbe, I mwẹ obọ vbe ni tutie. Wẹ ne Jesu nọ ba i tutie. Ne u la wowo ne u vbe a gba ọghọ ọmọ ne ọ rhunmwuda ne ọ gu mwẹ. Ne u la rhunmwuda khian ne ọ ma, ne ọ wanrẹn. Ne u gha rhie, wẹ ne orinmwẹ yayi, ne u gha rhie ẹre yọ ekhọe. Ne a miẹn eke ne a miẹn wa ya kpe orhunmwu ne ọ ma ma ẹdẹ ọkpa gbe ne orinmwẹ, ne ọ gha la orhiọn, ne ọ gha rẹn ya ru obọ mwẹ. Ẹmwẹ na do rhie erhunmwu na guẹ. Ne u la wowo baba ne baba. Baba, ne u gha fi ekhọe werriẹ. Ọna erhunmwu ne imẹ na gu uwẹ. Ọ yi mẹ ladian ovbi ọkpa ne ovbi Osa na baba, ne I na la erhunmwu na guẹ. Ne u la o. Ureva. Iran o. Ọ. Yeye, I wa ladian unu na wa, I wa na erhunmwu, I ma ghi dẹdẹ gbe okhuo ni tuọ. Wẹ ghe ọmwa, ghe ọmwa ne ọ gogo Osanobua guan, a vbe tuẹ. Sokpan u na erhunmwu ba nọ, ọmwa nọ gogo mwẹ yọ. Sodọ a he. I gha vbe nọghọ ọkpa ni, I ghẹ nọghọ ọkpa. U te na, u na ya na, ghe na keke. U na vbe rhie ẹbọ ba ọmọ be nene ude. Ẹdọkpagbe, u ghi tọ vbe ọvbokhan. U gha wa kpaka, irẹn ọdiọn nuẹn. U vbe jere. Akpaka rre do. A gha kpaka, ya ka na, ike ne ọ wẹ. Sokpan u tie bọ yọ gogo mẹ. I ma tie ẹbọ nuẹn. I ma tie ẹbọ. I wẹ ne Osa ne u da zi. Ne ọ na wowo ne ọ fi uwẹ orhiọn werriẹ, ne ọ ya wẹ khian ọmọ ne ọ ma. Ẹbọ, ghe ni ya khin. U tie ẹbọ yọ. Ọni sẹ ne a la, I ma tie ẹbọ nuẹn. La. Uwẹ wẹ mẹ. Wẹ. Kọ. Tọkpaegbe o. Iyo ni do ye do. Do. Iyo ni ye do. Ndo I wa rhie ukiẹn gha dee. I ma ghi ye do ne I gha kpaka ghe. Imina ni imina vbe na sọn, ẹko ma rhiẹnrhiẹn mwẹ. Uwu imina ni te uwa viẹ, I na kpaegbe uwu imina ni. Wẹ nana. Ẹ na viẹ uwu na viẹ. Wo sẹ nunu na ma ghi wọn mẹ. Ghi wu ghi yọ rre nẹ. Ọvbokhan kọn gbe. Avbe miẹn ọsẹ ne ọ ye ẹrinmwi. Sodua he, I gha wẹ ne I ye Ẹdo. Emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ ne I tama wẹ wẹ I khian mu egbe Ẹdo, la wo wo. Lahọ, ọna ọ si ẹre ne u na tama mwẹ ba wẹ I suẹn ne ọmọ be. La wo wo, I diguẹ nọ, la wo wẹ dọkpaegbe. Khian vbe kpa rrie Ẹdo nian, ẹsiẹ mwẹ khẹ mwẹ, ẹsiẹ mwẹ khẹ mwẹ. Ọvbokhan rre uwa, u mwẹ vbene uwa ya lele khian khian ke ovbi ẹre, u gha gba egbe ne iran. Uwa vbe ne I tama wa. Adọkpaegbe wẹ kha. Egbe a ni tama wẹ. Iyọn, iyọn nẹ na. Koko, koko, gigia, wẹ vbe gigia, ogha, uwe, iran gha de, gbẹgbe ni nian. Ghe ne iran vbe na, nọ, nọ, nọ. Da vbe nuẹn. A ma na ghi sunu ye ne iran nẹ, a ghi rẹn wẹ iran kha. Ọ khian ya mu unu ma. Ti wẹ ni tama, ọ khian ya mu unu ma. Wẹ gigi yọn, gigi yọn ma no kha. Ẹ ma vbe wẹ. Dọ, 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 wa. Gigi wa no kia, kia, gigi gha le, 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 ra, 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 mẹ wa. Vbene u kpọlọ sẹ na, vbene uwa digba sẹ na, uwa si tọbọ wa kọkọ nẹ. Wẹ ni gha gbẹngbe ni, I ya ye ra bọ, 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 ya, ya. Gba oghe mwẹ. Gba oghe iye mwẹ ne ọ rre igue vbe odọ nian, u gba oghe ọtẹn mwẹ ọmọ be. La wo wo, ẹgie ohu dan muẹn ne ọ ya gbe ẹtin. Osa ne erha la wo wo, vbene u khian gba oghe mwẹ, erha u khian vbe gba oghe ne ọ yan owa na. Erha u ye vbe gba oghe ọvbokhan rẹn, rẹn ọ ghi vbe ye mwẹ nian. Osa ne erha la wo wo, ye obọ kan orhiọn. Ovbi rhunmwuda ma uwa. Iye, I wẹ ne I na erhunmwu nẹ ke lolo vbe. U ghi winna. Osanobua ne u ga, Osanobua iwinna. Ẹ o ye, ẹdẹ a gbe ya mu irẹn na kua. Ọna ẹki ne u do ne u ya rrọọ mwẹ miẹn obọ evbu gba wa. Ẹgẹgẹ gberra la owa. Akpaka ne ovbi mwẹ, u wa gu mwẹ guan. Vbe ọ khin yi? Ẹ i mwẹ ọvbehe, ebo ne ọ do gha gu ima dee vbe isi iwinna. Ọ wa rre, ukpẹ ne ọ ka tama mwẹ, wẹ iran a rhie mwẹ a rrie ẹvbo iran. Ẹvbo ebo? Ẹn. Ma mobọ rẹn emwi ne ọ zẹ ọre tae, sokpan mẹ ma te vbe ka ye ekhọe ne ọ ma gu mwẹ tama ruẹn. Ovbi ikpẹdẹ eha ne ọ gberra na nian, ọ keghi wẹ ne I viọ ivbi ama ne tunẹ tunẹ, ọghomwẹ ne I viọ gie irẹn. Ọna ghi ya mwẹ gha mwẹ vbe ekhọe vbe u gha ghe ẹmwata nọ. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ, baba. U yọ vbe Osa. Ovbi mwẹ, ẹko wa ka obọ sẹ mwẹ uyinmwẹ wẹẹ, u khian rrie ẹvbo ebo. I kpọnmwẹ Osa. Wa gha mu egbe nẹ. Baba. U tama mwẹ ne I lele wẹ ya miẹn ebo nii. Wẹ sẹ. Ne I ya kpọnmwẹ rhunmwuda wẹ kpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọvbehe. Eyọ wa na, baba. Igho kherhe ne ọ vbe gue mwẹ, ne I vbe rhie nuẹn, ne u ya gba khua. Wẹ sẹ, baba. U gha sẹ odọ nẹ, u na gie uhunmwu gun mwẹ, I ra rhie igue a tama iyuẹ, ne ọ si ghẹ si iran. Ee, baba. Ma, I wa ghọghọ yọ, I ghọghọ yọ vbe mwẹ. Kọ, kọ. Kọe. Kọe. I tie ore. Emwi ọ vbe te unu tama wẹ, ebo ne iwinna lele. Mẹ wa miẹn wẹ wa vbe gue khẹghẹ a dee, wa ghi vbe koko mwẹ, I ye mwẹ wẹ ghi vbe khin. Emwi ne ọ rhirhi a sunu da vbe ọ khẹke nuẹn, ẹ na wẹ ne I tama wẹ, ebo nọ ne iwinna lele wẹ a mu mwẹ a rrie ẹvbo ebo. Wẹ a mu mwẹ a rrie ẹvbo iran, ẹ na wẹ ne I tama wẹ. Vbe ẹvbo ne ọ vbe winna? Ẹvbo ebo. Erha mwẹ wa vbe a ghọghọ yọ vbe ọ tama. Ebo ne ọ mu wẹ rrie ẹvbo ebo ọ rua o. Han, wẹ ọkpa rre evba. Yọ, I wa le, yọ, ọ na wu uwẹ na gbe iwẹn, ne mitan mitan iran mu a rrie ẹvbo ebo. U ye ẹvbo ebo ma yo, de ne ọ gho mwẹ. U gha vbe yo, u na ma, u ma, u ma ma, ma kan mwẹ, lahọ, u gha vbe rre. U gha miẹn mwẹ tuọ mwẹ. Wan. U gha vbe ye ẹfe rre, u gha vbe miẹn ima vbe mwẹ fia wa. Ọmọ mudia, u rẹn ghẹ digha fo. La, la, la. Ọ ma rẹn wan ne uwẹ miẹn wan. Wẹ mele. Gbe yi ẹre. Uvbi ẹtin ọ wulo yọ, wulo, wulo, wulo. Irẹn ọre dẹ yi. Mẹ ọ yan ọnrẹn ne ẹmwẹ na. Ọ wa vbe na. Gu, gu zẹ, zẹ, giẹgiẹ wẹ na gha gha ri, ghe na na gha ri, ri, ri owa. Gigi, gigi, ga, gigi, ga, kpa, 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 sẹ, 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 sẹ wẹ a. Vbene u miẹn ne u gie yi. Wa gie yi. Gugu vẹ, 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 ge, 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 yan, yan, yan. Ge, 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 yan, yan, ga, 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 ge, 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 ge. Pa. Ọmọ, ẹ tọpa vbe mudia, mudia, mudia. Gugu vẹ, vẹ, ge, ge, yan, ga, yan, na, na. Ọmọ, mu, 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 gia kpa. Igbe mu, mu. Mu, mu, gia kpa. Ya i wa fẹfẹ. Emwi ne u miẹn ne u gie yi na, wa gie yi. Wa gie yi. Emwi ne I gie yi. Vbe u ma miẹn vbene ọ ma guan? Ọnii yi. Ẹko gie wẹ ọteta. Ko, ko, ko. Dẹwẹ emwi ne u gha rhie ọnii khin, ko, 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 wẹ gie yi. Ko, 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 gie wẹ. Wẹ ma ka ọghe rhie ọguan. Igan, irẹn ghe ya guan, ena ta wẹ, ena ma. Mẹ rẹn ẹghẹ ne erha na wu vbe ẹghẹ ne imẹ ya le evbare ni. Ọ wẹ ne ti guẹ ni die owa ya. Vbọzẹ khian na ti guẹ die owa ya? Mẹ ti. Wẹ wa ma ya je uwẹ ne orhiọn, ne irẹn nuẹn mẹ ke na wẹ emwi ne u na tie koko koko. Orhiọn ni wẹ ti mẹ na, ibẹ ọmọ nọ gia igia. Vbọ khin? Uwẹ na mudia, ọ ma tie mwẹ. Mama, mama, be. Mama, be, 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 go, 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 no, no, ga, mẹ zẹ ban. Ẹ dọkpa ghe, mudia, ya sabọ yọ. La, la. Ko, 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 ga, la, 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 ya, ya, dede. Ẹ dọkpa ghe. Wa ti yan gbe. Ẹ ti mo na ti wa o. La, la, re, mu, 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 mu. Dia, dia. Wa gu mu mudia vberriọ, wa gu mu mudia, wa gu mu mudia vberriọ. Ge, gbọ, gbọ. Eviẹ, eviẹ kọ, eviẹ, eviẹ kọ, kọ eviẹ. Iya miẹn iran kua, iran iya miẹn iran kua, iran iya kua. Eviẹ ọsẹ kọ. Eviẹ ni ya mu. Ọsẹ, ọsẹ, gia rrie owa kọ. Ọsẹ, ọsẹ, eviẹ kọ. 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 A kpakpa, kpakpa ka wo. Ẹ nọ fi emu ẹ. Kpaka rre owa. Igbẹn ghi sẹ do. Wa sẹ owa na kpaka ye. Eo! Iseva, ọ miẹn mwẹ, ọ mu mwẹ dede, ọ gba vbe ginẹ egbe, ọ na gha ghọghọ ye oghọghọ rre, ọ na ya tie ovbokhan ladian, do ghi ya kpaka, do ghi ya kpaka, ọ na gha gbe banbanna banbanna, iran mu evbare ye otọ ne iran na wẹ ne I suẹn a rri evbare, I na dẹ yan evbare, I na gha re. Ọ, gogo na, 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 gogo na mu evbare. Ọ na mu evbare mẹ. Dede, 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 evbare, evbare nọ. I ma rẹn. Ọ na mu evbare mẹ, I na gha rri evbare. I ghi re nẹ, I na do tota, I na tota ya gaga, I na re khuẹrhẹ. Wa gu mwẹ sẹ vbene I ta. U vbe fẹfẹ, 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 u. Ọ i kpe na wẹ, ẹre gba akpaka nọ imẹ rre. Ẹre gba akpaka nọ imẹ rre. Ẹ na tota. I ghi ghe bun mwẹ rre. Ọ wẹ ye, na wẹ, ọ wa kpọnmwẹ Osanobua o. Na wẹ vbọ khin? Ọ wẹ akpaka. Ebo ne ọ do gha gu iran dẹ emwi vbe isi iwinna ne akpaka na winna, vbe do mu ebo kpa, mu akpaka kpa rrie ekẹzẹ. Ọ mu akpaka kpa rrie ekẹzẹ. De ke nọ, ye ke ẹzọ ghi ma na. Ma juje zẹ vbe zẹ yọ, ma ghi mi iran evba ni. Ukọmọ wa mu uwa gbọnrẹn abe nian na. Iwẹ, ebo do mu akpaka, ọ mu kpa rrie ẹvbo ebo. Ọ mu kpa rrie ẹvbo ebo, ọghọghọ ghi ye Osa ru mwẹ ẹse nẹ. Ọ mu akpaka rrie ẹvbo ebo, ọ wa rre odo. Ghi yan kpakpa, ọ mu. Ebo wa. De, emwi na kpakpa. Giga kpakpakpa, giga, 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 do ni. Ọ ma mu ẹkpa. Ebo ne ọ mu akpaka kpa. Ma wẹ ebobo na. Ebo ne ọ mu ẹkpa, ẹ ti rhie evbare nẹ. Iye. Ebobo, ebobo, ebobo vbe rhie, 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 rhie ba. Ọmọ wa ye. Awo ma. Kọ ye. Kọ. Ghẹ, u ke kpa rrie Ẹdo ne u yo. U ma tama okpia, u ma vbe tama okhuo. U na rhie, u na ya fi ugbo. Iyayi, ẹtin ne ọ si ye otọ khẹ ruẹ, ọ ma he tama ruẹ. Iwẹ ọ ma he tama ruẹ. Iran te ruẹ vbe ẹguae, Ẹguae ọdiọn wẹ. I lele uẹ khian, I mwẹ obọ vbọ, owẹ mwẹ rrọọ, uhunmwu mwẹ rrọọ. Ẹ i wẹ ne I do tama ruẹ. Wa wẹ ne wa khian, ke uwẹ ke ne ọ wẹ irẹn. Adọkpaegbe. Gogo, ta. Mẹ ma si kẹ iran. I gha gigi na biẹ gbe ne iran. Dọkpaegbe. Mẹ ne I ye uwẹ na iguẹ eva ya rinmwian uwẹ Dọkpaegbe ne u la wowo, ne u ghẹ si mwẹ khẹ mwẹ. Mẹ ta na, ugbugbe ni le iran, mẹ ma gigi obọ kẹkẹ iran. Ọkhan kpakpa, Ọma. Ọma, u gha wẹ, u kukpa, wa rrie iko. Enu rhirhi miẹn vbọ, u ye uwẹ muẹn. Erriọ nọ wẹ. Dọmọ wẹ. Dọmọ, a vbe sinmwi ẹvbo ra? Wa bọ khian. Evba ọ sunu, ẹmwẹ ne okhuẹn. Ne ẹghẹ dia gha nọ, ọmọ mwẹ ighẹ Okunwe, ke bu mwẹ gha dee do khama mwẹ wẹẹ, orhiọn ọkpa, ọ ghe ọ gbe ovbi ẹre. Ọ wẹẹ emwi kan keghi sunu vbe iyeke ẹre ne ọ ya do tie ẹre ẹzọ. Okunwe, ne ọmọ na gbe vbo? Wa to wa kpẹẹ ni wa rẹn. Ne ọmọ, ọ wa kpọ inian zẹ. Ọ wa kpọ inian. Erriọ obọ da ra, ọtẹn mwẹ Osuan. Obọ da ohan ni gbe. Vbene imẹ gu uwa wẹ na nian, efuẹn ne ovbi iyọmwa, ẹ i gie ẹto mu. Ẹna i mu gha rrie odẹ ọghe iye ni bokun. Vbene okhuo ni ye ude sẹ efẹn ni sẹ nian, gbegbegbe nọ. Ọ ma ọghọ nene efẹn. Wa wa mu obọ so yọ efẹn na yi. Mẹ ma rẹn, wa gu ẹn nian. Ẹ i tie ba. Ya vbe miẹn emwa dan. Wa gbẹdọ. Owẹ wa tọ kpẹre. Ọkhọ, ọkhọ, Okunwe vbe Osuan. Ne ẹmwẹ ima rre emwa na ba. Te ima gha gba okotọ na ya gualọ ototọ ẹmwẹ na, vbene a na miẹn ọyẹn nẹdẹn. Ọtẹn mwẹ Igiaghe, u gha mobọ vbe rẹn sẹ vbe ẹkpa ẹmwẹ na. I khian sẹtin kha nian wẹẹ, I ma rẹn kpa ẹre. Ne ọmọ rre emwa, a i ghi tie ẹre ladian ne ọ do ye unu ẹre zẹ erhan ne ọ vbiẹ ẹre. Wẹ ghi ladian ne u ye unu wẹ ya te mu mẹ. Ọbọ mwẹ khian ya guẹ wa. Vbe u na ghi ya tama wẹ. Ọbọ mwẹ khian ya guẹ wa. Ọma. Ọ tie ẹre emwa na ye rre mudia, wa lu avbe agbọn. Wa gha wẹ ẹvbo, isi gha na khin. Osun, tota. Eniwanrẹn, wa tọ wa kpẹre. Wa ya dọmọ. Yayi Okunwe ọ do tie ẹzọ. Ọ gha ye unu kan evba ọ do tie ẹzọ ba, a i te miẹn gha tie iran, obọ nọkpa ne iran guan. Erriọ imẹ ghẹ ẹmwẹ na. Ẹmwata ni khin, Okunwe, u kpaegbe ne u gu ẹvbo okhuo. Wa tọ wa kpẹre eniwanrẹn. Isẹ. Zẹ emwi ne I ke ya gu ima owe. Gelegele ne ẹghẹ dia ni. I keghi rhie agolo ẹghẹ ne a ya tota ye ba ẹre. Iye ne ọmọ, ẹre owa. Ne ọmọ, ọ rhie ẹzẹ, ẹre a gha rrie ba ẹre. Mẹ ghi tama mu urria, I ya ghe ọvbokhan ọkpa, ọsode, ọsode. Mẹ ghi tama mu, I ya ghe ovbi mwẹ nọ. Ọ gha dee, ọ kpaegbe, ọ gha dee, ọ kpaegbe. Ọ ye obọ de fẹn yi, ẹre a rhulẹ bu ẹre. Mẹ ghi sẹ evba, I gha gbuẹ ẹre. Ọ wẹ ghẹ ovbi ọdayọn ne usẹ lẹ ibiẹrriẹ ghẹ adodo ne ọ wẹ kporriọ. Ma ya họn ẹn. Ọ te dia ghẹ, I kha na ni wan. Ya ye uwa da vbe Okunwe. Zẹ gbọtẹn. Okunwe a. Ọ wẹ ghẹ ovbi ẹre ọ gbe eso emwi yin ẹfẹn, I na wẹ miẹn avbe oya vbe ẹvbo na. Eniwanrẹn, emwi ne ọ ma ru, a ta o. Ẹnẹ wa rhie ẹmwẹ ne okhuo obọ. Ne a rhie gha rrie ọdọ ghe dia ye. Wa rẹn wẹ, kobe ne a wẹ ne iye ne ọmọ, kobe ne erha ne ọmọ ya wu, ke irẹn ke ovbi ẹre odọ ghi dia ghe ya ghi ye. Evba ya ye. Mẹ ghi sẹ evba, a wẹ ne ọmọ ẹre owa vbe ọ rrie Ẹdo. Ẹnẹ tọlọ ma dia ghe. Eniwanrẹn, mẹ vbe wa be emwi kua. Ẹdẹ. Awa. Vbene imẹ ku uwa guan na nian, I dia ghe vbe iye ne ọmọ, ma te ebo ye owẹ ka mwẹ owa. Do nọ mwẹ. Vbene ọmọ ni yi ye, ọ wu, ọ rre agbọn o. Gbegbe nọ. A, ẹ rhie duẹ. Erriọ nọ na. Okuwe. Ọ ghi miẹn wẹ gualọ vbe ẹmwẹ na. Igiaghe, Igiaghe. Ku wẹ ke ne I ye ne ọmọ, I ya ye uwa ọdẹ ne I ye ke. Wẹ tie egbe. Eni wa, eni wa, wa rẹn ne ọ ghi wa di mẹ sẹ. Ewa sẹ do, enọ sẹ na do tie. Ẹzọ. Ne ọmọ keghi wa gbe ovbi mwẹ, ọ na ba nẹ wa. A wa na wa vbe ẹvbo. A wa tọ wa ni. Ozọgba. Iyayi, wa họn. Wa họn na nian. Ogbe banua ẹ a gha na. Ogbe banua ẹ a gha na. Ughe, ọ ke do gu mwẹ guan dẹnẹdọ. I na te gha ro ni fian ifi. Sokpan imẹ ghi do họn wẹ agbọnmwa banua ghe ọ ladian vbọ, ọna ọ ya mwẹ te uwa hia fẹ. Ọ wa gba wo. Na ka bọ ghẹ ẹre ghẹ mwẹ na. A viọ obọ guọ na yeye. Wa tọ kpọ we. Na, ẹvbo, na ghi si tarọ na yeye. Ne u do ta rre vbọ na ghe Okunwe, wẹ agbọnmwa banua, ọ ke kakabọ da mwẹ. Ọ gu egbe gbe. Ọ ni zẹdẹ ma vbọ. Sokpan iran wa la unu ọnọ ọkpa bo yẹn. Larre ghe ọmọ na, kpaegbe ne u gu ima guan, vbene u vbe rẹn sẹ vbọ. Wa ghi rre ẹzẹ. Ke ovbi ọna do gha gha guan. Ghi vbe nọ, ọ na wẹ rre ghe egbe vbe gha gie, na gbe. Mami, una wa guọmọ rẹ sẹkẹ ni ye. Ẹ guọmọ. Si egbe tẹn mwẹ. Si egbe. Ogunwe to sa, avbe ni balẹ egbe wẹ ma gbọn a. Gbọ ma gbọn a. I da wẹ ne u gue ni wẹ guan ni nọ ne a miẹn obọ ye owẹ a o. Osuọ miẹn wa gbọn. Ẹ ọghọ ni tẹn mwẹ. Osuọ. Ẹ na kevbe miẹn abẹ mwẹ vbe ẹvbo na. La wa gia miẹn otọ mwẹ na o, wa gia miẹn otọ mwẹ na. Ọ keghi kakabọ da vbene Okunwe gbe. Rhunmwuda, a wẹ te Okunwe rẹn wẹ ẹzọ na rhie ẹko ne iran do tie ọna ọkaru. Te Okunwe na wẹ eso gbe vbe ọkpa ni gbe ọghan na ẹdẹrriọ. Iye ka bọlọ egbe ya. Ya ye owa da vbe ọna nian. Ne Okunwe na wa do va vbe ne ọ ma ọkpa rẹn eva na wa rhie khuakhua yọ egbe. Ọ da vbene kpọlọ gbe nuẹn Okunwe. Ọni mẹ. Mẹ, ẹrọ agbọmọ yọ ya. Ẹrọ agbọmọ yọ ya. Ọhọn ma mu uwa, orere ma gbe ku uwa. Idẹghe, wẹ ghe Okunwe, wa rẹn wẹ wa gha zẹdẹ agbọn zan ne egbe uwa. I khẹ mwẹ vbe ọ sunu ne uwa na. Vbọzẹ uwa ma na da uwa yi? Nana miẹn wa do khama mwẹ nẹ, I ti goyo nẹ. Uwa na mẹ ghe ne uwa do ye gha gbinna vbe idaro mwẹ. Oyi, owa mu mwẹ o, owa mu mwẹ o, owa mu mwẹ o. Obiti a ghe emwi na hia ke. Obọ ẹwa nọ. Oriri ma gbe ku uwa. A wa dọmọ. Ẹ owe, wa tọ kpẹre. Ẹvbo na tọ a mayọ mayọ. Isẹ. Eni wan ni rre ẹvbo na hia gha ma. Isẹ. Uwu bọ na ru busẹ. Isẹ. Eni wan. Ẹzọ na ẹ si ibiẹka ibiẹka nọ. Emwi ne imẹ wa miẹn vbe ẹzọ na vbene ne ọ wan ẹvbo emwi o. Vbene I dia ghe miẹn ghe okun wẹ eva ne ọ kan ban. Do ibuẹ, ọ fan fi iguẹ la wo wo gie eva mwẹ. I ghi mu leta, I ghi ya wẹ rre. Uwẹ. Akhọ ya vẹ yan wẹ. Ọni mẹ. Akhọ ya vẹ yan wẹ. Ni mẹ ni mẹ la inu ku wẹ vbe ẹvbo. I dia ghe mẹ wẹ rre ovbiẹ. A gha gba wa ya. Uwu ọvbokhan fẹ. Uwu. Osun tota. Tota, wa ya do. Iwu wa do. Ne ọkọ ne ọ giọgiọ, ọ rẹn wẹ ye ka mu egu ye. Mẹ dobọ mwẹ, irẹn ke ne mwẹ rrie. I, wẹ na, ghi dia ghe. Ọ ma mu rhie ma gbe kpọ ruẹ. Vbene u na rẹn wẹ ye, owẹ, igho rhie abe. Ye ne ọ ya gbe ovbi okun wẹ ban nua. Ọ ban nọ wa. Ọ na ye vbe rhie iko, do gha ban nọ. Gie a rhovbiẹ mwẹ. Ọ na ma wẹ, wa tọ kpẹre. Ọ mu imẹ rhovbiẹ mwẹ iko. Gba obọ na nian. Kugbe, ke iye, wa ghi mu egbe, ne uwa do ya zẹ uhi ne ọ lele, erha uwa ma rẹn na ru ba ẹre. Wa ghi wa mu egbe ẹsẹse. Uwa zẹ agbe ban nua ni. Wa la wo wo, wa la wo wo, wa la. Vbe na mi wo. Kẹrẹ vbe guan vbọ nẹ? Osun. Vbe kene ni wan ya na tota. Osun ọdọ ta nu ghẹ zẹ yẹ. Keke a rhie ọkiko nu ka ye. Ọmọ, okun wẹ, bu wẹ sẹ o. Ẹsọ kpa ẹre gha kẹ. Wẹ, usẹ wẹ a wuyi, usẹ wẹ a wuyi. Mẹ na lọ uwẹ. Wẹ wo yi, ọmọ susi. Wẹ ghe ozo. Egbe bu lẹghẹ, lele iran. U mu egbe. Wa gha rrie ọghe ọmọ ni. Wa ya wẹ do. Wa wi ye do mẹ. Wa gha miẹn iye, wẹ ye, ma nẹ ẹvbo ma hẹn vbe ọ sunu. Ọna ẹre ọ yi ima igie uhunmwu gha dee, na do gu ọmọ ni do. Wa họn ya, wa ghi gha khian. Wa zẹgiẹ ye, wa do gha ma. Dọmọ, vbe gbe ọmọ vberriọ, wa kpẹ vbene ẹmwẹ ra. Vbe ọ gha bẹ ẹmwẹ ne ọ rrọọ, ma hia rẹnrẹn do, wẹ rẹn a bẹ ẹmwẹ. Ẹ rhie abe vbe iko. Otọ a de wa nọ. Ọna ẹre ọ gha zẹ ne a na ya bọ ẹre bọ. Sokpan vbe ọ gha gbe ban nua ni, osọ gba ẹ wa nọ. Ọ wa gba. Te iran zọ ẹre te ọ khian gba. Ọ wa gba. I khẹ ne a gha nẹ. Ẹ rhie wa nọ wẹ. Vbene I khẹ ne erriọ a wẹ. A rhie ẹyin vbọ yeye. Ẹ, ma rre nẹ o. Wa ya bi tota o. Wa dọmọ. Owe. Nene ọmọ ne uwẹ na ya ghe vbe owa ẹre na khin na. Irẹn nọ wẹ, I wẹ emwi ne ọ kpa mẹ ọdin vbe uwẹ owe. I wẹ ima i wa sẹ evba, ọmọ na wa kpọ ye otọ. A i wa sẹ evba ni, ọ wa viọ uwu ye otọ, ọ gha ke emwa san osan fi otọ, ọ gha ke emwa na san osan fi otọ wẹ. Ẹ i na wa wẹ imẹ ọkpa ẹsọnọ na, I na wẹ ne I si a diko. Egbe ma rẹ. Ẹ na wa bẹghe ẹre, ọmọ na wa kpọ ye otọ. I ka ta ẹmwẹ na sin, I ka ta ẹsin. Ẹfe kia wẹ. Ẹfe kia ni wa, ẹfe kia ọmọ na. I ka ta ẹsin, I wẹ te ọ ku wẹ vbe osun ọkun ẹmwẹ na kọ wa rre. Ẹfe kia ni wa. Dale wẹ. Ẹfe kia wẹ ya. Ẹfe kia wẹ. Ẹ o, baba. Iya. Ẹfe kia wẹ. Ẹ vbe mẹ ta sin. Tota. Uvbe ka sẹrriọ. U na wẹ ghẹ ọmọ na, ighẹ ọ gbu ẹguan nua. Ọ gbu ẹguan nua ya. Ọ gbu ẹguan nua ya. U gbu ẹguan. I ma kha vberriọ, baba, la wo wo, I ma kha vberriọ. Ige, ige, mama, ige, mama, ige, ige, Sam. Dọmọ wẹ, imẹ mwẹ ẹkpẹn ni ho ni ta. Wa wẹ ne a ya sẹ uko na sin, ọmwa ma gu mwẹ guan, rhunmwuda irẹn vbene I ye ẹvbo ẹvbo na. Irẹn sẹ vberriọ wẹ ovbi mwẹ ọ ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ya gbe ovbi okunwe ban. Ẹmwata ni khin. Irẹn ne okunwe sumwẹ uguẹnguẹn uwu egbe ba. Ọ wa rre uki eva ne a wa mwẹ Adodo ye egbe yi. Wa rẹn wẹ ne a wa mwẹ ya wu, ẹvbo ya vbe ẹvbo na, iran rre do a tuọ mwẹ. Eso gha rre, ọ i mu iyan gu mwẹ, eso i mu ọghẹdẹ gu mwẹ. Uyan ya sẹ egbe okunwe, erriọ ọ vbe a rre, ọ vbe rhie igho mẹ, ọ vbe mu evbare mẹ. I gha dọkpa okunwe rre, ọ sobọ, ọ la owa, ọ tuọ mwẹ, Ọ nẹ mwẹ mọ, I na wẹ ya ru owa. Mẹ i ghe ọ viọ ẹmwẹ eso ladian, ọ viọ ẹmwẹ eso ladian, I na nọ ẹn wẹ, erha mwẹ vbe na ya dee. Ọ keghi tama mwẹ wẹ, ne irẹn ne ọ ku uwe, ne irẹn zẹ ọmọ ọse. Osunmwọdunmwọ. Vbene irẹn na ọ sia dodo. Okungbọ wa sẹ ọba sẹ mu ẹre iwe na. Ẹ i na ghi tama erha mwẹ, I na wẹ khian gu mwẹ ru, ne u la wowo, ne u zẹ ọmọ obọ vbe ẹkun. Ẹ ti gba owa mwẹ re, ni gbe, ni rriọe, ni miẹn wẹ I khian ọmwa ne ọ ghi zẹ ọdọ lele ẹvbo khian, ke ẹghẹ ni kpa, ọ kun uwe ke solo mwẹ, ugbẹn gu uwe gbe. Nẹmwẹ, ọ na wẹ ya do wẹ na wẹ ne imẹ lele uwẹ Adiko. Ikpia, ikhuo fo wa o. Ọ na sẹ vbe sẹ ibata imẹ ya na vbe otọ ẹvbo na. Vbene uwẹ na ọ sia dodo. Vbene ọ sia dodo, wa do gbe ki. Anyway, owe wa tọ kpẹ. Vbọghọ mwẹ, I ma ghe okun wẹ ghe rriọ fa. Iyọnu ka fọ rriọ ohi ne ọ khẹke. A deghẹ uwa ma ru vbene ọ khẹke vbene ẹkua na fuẹn mwẹ, I ya tobọ mwẹ hiẹ iro. Okun wẹ, wẹ, a wọ gbe sẹsẹsẹ ya vbe na. Ọtẹn mwẹ. Wa ghi zua wẹ khian. Wa guan na. Erriọ uye. Uye obọ wẹ si wa sua nọ. Erriọ uye. Obọ ya si. Ah, u ma rẹn ghẹ ru. U ma rẹn ghẹ ru. Mo kho ne gbe ọkọ. Adodo, eni uwẹ vbọ ye. Eni uwẹ vbọ ye, a ke miẹn wẹ ọmọ ni kpa gha rria wa. Baba na nian. Vbene a ya fẹ wẹ ọmwa ne ọ suẹ mwẹ oghe vbe ẹvbo na na. Egbe ruẹ, eghian na wa vbe khiọ re. Rhunmwuda na, u ya mu egbe. Rhunmwuda ya dọ yọ otọ rre. Ẹ wa do ya sọ re. Ọta mwẹ ne ọ ku we. Tu khian sọ re. Tu khian. Eya guan yi, akpaka. Wa ke guan rre yi. Ẹvbo ebo. Oyọ o. Imọto eva ne a viọ gie iyuẹ vbe igue. Ee, kọ o. Epa i rre owa. Ẹ o. U vbe mu ọkpa giẹ. Wẹ sẹ vbe egbe ẹre. Kọ. U vbe mu gie imẹ. Wẹ sẹ o, ne ọ unu ẹre vbe ruẹ. Wẹ sẹ, I vbe viọ ukpọn ba ẹre. Ah, wẹ sẹ o, ne ọ unu ẹre vbe ruẹ. Yi wan mwẹ gbe mwẹ. U gha miẹn ebo gbe mu miẹn okọ o, kọ. Yi wan mwẹ gbe mwẹ a. Efa rre ya khama rẹn. Kọ, wẹ sẹ. Okay. Yi wan mwẹ gbe mwẹ. Kọ, bye bye o. Kọ. Ye. Uria, wan mwẹ guẹ. Ọmọ. Ya ghẹ akpaka, ọ fọn rre ban. Ẹvbo ebo ọ ke fọn rre na. Akpaka. Ọ viọ imọto eva gie iye, ọmọ ọkpa gie erha, ọmọ ọkpa ni mẹ, ọ vbe viọ ukpọn ba ẹre. Wa miẹn ọmwa mwẹ, u miẹn itan. Wa miẹn ọmwa mwẹ gbe mwẹ. Ọnii u khian tu lẹga wa. Ah, ke obọ ne akpaka ya kpa wa na rre obọ wẹ gu emwi ya ru, ekpe wẹ wa mu mwẹ. Egbe mwẹ, egbe. Ẹghi ma na yo, ẹgbẹ ma dia ma na yo. Ẹghi ma na yo, ẹgbẹ ma dia ma na yo. Ẹghi ma na yo, ẹghi ma na ovbi ọmwa o. Ẹghi ma na yo, ẹghi ma na ovbi ọmwa yeye. Ẹghi ma na yo, ẹghi ma na ovbi ọmwa yeye. Ẹghi ma na yo. Agudia. Ọ ma wẹ ne a ghẹ fe. Ọ ma zẹdẹ wẹ ne a ghẹ fe. Ọguọmwadia ma na yo. Ọguọmwadia ma na yo. Ẹdo mwẹ ne okpẹvbo mwẹ. Ẹdo mwẹ ne I ya kie. U ma miẹn ulele fe ne ọ gha ru ẹrhu. Eni gha ye owẹ guọghọ. Eni gha ye owẹ guọghọ. Igba igba gba o. Ẹdẹmwẹdẹ ne ye ru ẹrhu. Ọguọmwadia ma na yo. Ọguọmwadia ma na yo. Erhunmwu ne ọ wa toto. Erhunmwu ne ọ wa toto. Akpaka ne ọmọ wẹ yọ guọmwadia o. Akpaka ne ọmọ wẹ yọ guọmwadia o.